มาแล้วครับมาแล้วครับผม T1 Hawalize Esport T1 จะได้ไปเวอร์หรือไม่ขึ้นอยู่กับนัดนี้เลยอันนี้นัดตั๋วชิงเวอร์เลยก็ว่าได้สำหรับ T1 นะเพราะว่า Hawalize เข้าไปแล้วถ้าชนะวันนี้ T1 โอกาสไปเวอร์แบบแทบ 100% หล่อไหมเนี่ยคนนี้หล่อไหมคนนี้หล่อไหมmost curious to see how the draft looks because we have two very opposing play styles here. วันนี้ที่วันชนะได้ไปเวอร์ล่าสุดตัวฟ้าไปแม่งหนัก drafting the same way that they were last time we saw them. Let's go สาธุครับวันนี้ทุกท่านฮาวาไลแค่ฮาวาไลชนะวันนี้จะได้แค่สิคิวอันดับ2ครับไม่สามารถขึ้นไปอันดับ1ได้เพราะว่า head to head เจอกับเจนจีดีกว่าครับคะแนนมันจะเท่ากันหมดเลยมันก็เลยแบบไม่สามารถแต่ว่าต้องชนะทีวัน2-0ด้วยถึงจะชนะทีวัน2-0มันก็ยังไม่ได้อยู่ดีเคเลียจะไม่ได้เล่นบาทตลอดชีวิตตามคำพูดของ CV Max บอกว่าจะไม่มีใครปล่อยให้เคเลียเล่นบาทแน่ๆและเอสเรียลคาม่าหรือเปล่าเอสเรียลคาม่ามาครับผมสกิลเลนล่างครับอันนี้ทีวันแย่สุดจะอันดับ3กลุ่มครับไม่มีทางอันดับ4แล้วเอาลีซินแล้วก็กดเป็นโอลาฟตามสูตรครับผมลีซินโอลาฟ100%นะสูตรนี้ทีนี้ก็พี่คิดว่าตรงเนี้ยแอนนิเวียดีมากถ้าเป็นโอลาฟแต่เขาก็อาจจะกลัวว่ามันจะโดนแอนนิเวียก็เลยแบบจะเลือกตัวอื่นหรือเปล่าอ๋อเป็นเจสครับผมเจสของเซอุสถ้าเขาบายโอลาฟมาเจอแอนนิเวียสู้ยากนะหรือว่า J4 แบบพี่ว่าแอนนิเวียโอเคมีโอเรน่าน็อกเทิร์นแต่ว่ากดเป็นเอสเรียลคาม่าไปก่อนนะเลนล่างถ้าแบนจินพี่ว่าแบนซิกก็เวิร์กนะแบนซิกแบนจินโอ้ออนเทิร์นแบนขอใครลืมไปแบนเฟสแรกนะแบนตัวเคาน์เตอร์เลนบนไหมตรงนี้มีเคียร์ซันเต้ที่แบบแต่โดรานไม่ค่อยเล่นบอกไม่ถูกเหมือนกันแบน J4 ดีกว่าโอ้โหไม่มีการแบนจี้โดรานเลยอ่ะเฮ้ยเคซันเต้ยอริกอะไรก็คือไม่แบนเลยหรอจริงปะเนี่ยมองบวกเกินไปหรือเปล่ามีเคซันเต้ก็เลยกดซะเลยครับผมไม่ได้แบนจินนะแบนนอตเพราะว่าเอสเรียลมันแทบจะตายยากอ่ะถ้าไม่เจอนอตอ่ะเพราะว่าถ้าเกิดน็อตมันแฟดเข้ามาแล้วอันติดึงล็อกขาอะไรเงี้ยแล้วแคสซี่วางในนั่นต่อเอสเรียลอาจจะตายได้ไงแต่ตรงนี้ก็ยังมีเรียลไหวปะวะโอ้โหอลิสตาครับผมคือเลนล่างนี่บอกเลยว่ากุมาอิชิคือแทบจะแห้งอ่ะมึงถ้าเกิดสมมติว่าลีซินไม่มาช่วยเลนล่างนี่สู้ไม่ได้เลยอลิสตาคือกล้ามเนื้อที่มารับการโป๊กระดับแบบคลั่งคือมันช่วยอะไรจินไม่ได้อะแล้วชินเฉาครับผมมาว่ะก็ยังดับแบบไม่เสี่ยงมากครับเพราะอะไรเขาดับแบบว่าไม่โลภเอาอลิสตามาเป็นแท้ง1ตัวดีกว่าเพราะไม่มีแท้งเลยส่วนทีวันก็ดับแบบทุกอย่างเป็นไปตามตำราครับผมท็อปเลนเป็นแท้งป่าเป็นไฟเตอร์ตรงกลางเป็นเมจคอนโทรลแล้วก็เลนล่าเป็นแบบดาเมจโป๊กแรงๆมันมาดูว่าเลนล่างจะเป็นยังไงฮะคือถ้าเกิดเลนล่างเนี่ยสตาร์ทคือตามดับเนี่ยยังไงก็ทีวันก็จะสตาร์ทด้วยการที่อลิสตากับจินโดนกดดันถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะที่ว่าโอกาสผิดพลาดมีอยู่แต่ว่าผิดพลาดยากมากคือเอสเรียลของเพสไปพยายามกดดันมากเกินไปแล้วเจอวัวแฟดมาตันแล้วดันกลับไปแล้วจินล็อกขาคาป้อมแล้วตายอันนี้คือภาพที่แม่งจะตายเลยล่างแล้วก็อีกภาพหนึ่งก็เป็นภาพที่แบบลีซินมาแก๊งที่เหลือพี่ว่าเลนล่างไงก็ชนะเยอะเอสเดียวคาม่ามึงแบบมัน powerful จริงดูการปักหวาดก็คือเป็น defensive แล้วอะรอโดนแก๊งแล้วดูการปักหวาดเลยเขาปักหวาดพุ่มนี้กับพุ่มนี้เลยคือ
ก็คือแบบมาแบบไม่สู้ละดับที่วันดีกว่าและเล่นบนมันเป็นตัวรับตีนด้วยเหมือนแบบโดรานก็เป็นเล่นเป็นแทงมาแล้วตอนนี้เดลไลท์อลิสตากินยาไปแล้ว2 ขวดหมดแล้วนะยาเพิ่ง1 นาที 46 วินาทียาหมดแล้วแต่ว่าลีซินเนี่ยดูจากการฟาร์มเนี่ยแม่งมาแน่เลยนั่นไงมาละKanavi is going to come over here level 3 to try to fix this lane. There is a ward though in the river. Oh, the flash bulb does come out. Now Kanavi makes his way over. Pays gonna get tagged. Waits. โอเคแลกแฟกกันไปครับไม่แย่นะไม่แย่นะอันนี้บอกเลยไม่ตายถือว่าดีมากๆสำหรับ T1 retain control of that lane. Delight now doesn't have flash. Does have hex flash of course, but แล้วเฟกเกอร์ใช้สกิลไปโดนตัว flash play happen once in the 2v2. He's done that now. They didn't secure the kill, and Guma is just going to have to weather the storm now. ต้องฟาวโอเรน่ามันสู้แคสซี่ในแพทนี้ต้นเกมไม่ได้เลยโดราไม่มีทางตายเพราะว่ามันเป็นเรื่องOh dear, I have a feeling that Zayas has decided to get that DNA test and it came back negative. No! It's really nicely played by Zayas there, but Doran really needed to respect the lethal that was being presented. Now Doran does have flash advantage and is in. เรียบร้อยสุดบอกแล้วว่าโดนแน่นอนรอบนี้และให้เฉาครับผมในการได้เงินในการมาแกงได้แฟดนะโดรานจริงๆก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรครับเลนล่างต้องใจเย็นนิดนึงท็อปไซด์เมื่อกี้โผล่แล้วฟีดเลยแบบนี้รู้อยู่แล้วแต่ว่าเลือดไม่ค่อยพร้อมรับเท่าไหร่แล้วเดลไลไม่มีแฟดแต่ว่ามันมาอีกรอบครับเพสก็ไม่มีแฟดแกงไม่ได้ครับผมตำแหน่งนี้คือแบบรู้อุ้ยดึงว่าเลนล่างดึงเวลาให้โอเนอร์เยอะมากอ่ะดูกันแกงรอบของโอเนอร์เฉาครับผมยกโดนนี้แล้วก็ W แฟตนี่โดรานเงินดิฟกันอีกแล้วมัน750แล้วจากตอนแรกมัน500เลนล่างเขาก็ฝังได้เรื่อยๆว่าไม่โดนไหนเลยรอบนี้เคลียร์ไปดีกว่ามาเรียบร้อยรู้แล้วว่าเขาไม่มีหวังเพราะว่าคอนโทรลอยู่ในพุ่มนี้เดลไลท์ไปประกวาดไม่ได้โอ้เดลไลท์ได้บ้าโดรานจัดการมันต่อยเอาหน่อยเว้ยโอ้ซูนฟาเดอร์แต่ตอนนี้ปล่อยทุกสิ่งเลยได้ล่างก็ไม่ได้ดันแค่กดดันให้กูมาชีเอ็นอย่างเดียวhave a crazy side lane composition or anything like that, but Doran's in the brush here, uses the ward to get some damage down, but then steps อันนี้เป็นเพราะว่าสุดเอเกซีฟด้วยท่าไอ้ได้เมื่อกี้ไอ้ท่าคิวแล้วแบบไปคือการที่แบบเข้าไปสู้ในแบบเนี้ยมันจะมีมินเนี่ยนแบบมินเนี่ยนมันจะเข้าใกล้ตัวซุดอยู่แล้วอะมันทำให้แบบโดรานมันแตะท่า E มาได้คือซุดเอเกซีฟเกินไปเว้ยคือตอนกดคิวเข้ามาก็คือเจอโดรานสวนด้วยท่า W ก็ประชิดแล้วจะตีทิ้งก็โดนแตะ E กับมินเนี่ยนมามันจะเป็นประมาณนั้นแหละเจสกับเคซันเต้แมตช์อัพจะประมาณนี้เจสจะได้2เพจแล้วก็จะเงินนำแต่ว่าณตอนเนี้ยมันพอไปตายปุ๊บมันเสียเปรียบเลยแต่ถ้าเจสจะเอาชีวิตรอดมันจะเป็นลูนวิ่งเร็ว Storm Rider แต่ลูน Storm Rider ข้อเสียของมันคือมันจะไม่ได้เพจมันต้องเลือกถ้าจะเอาเพจก็ต้องไปลุ้นเขียวนี่โดนแกงวางหุ้ยชิบหายโอ้คิเลียแบบโอ้ my god เทพเจ้าซัพพอร์ต .com ตรงนี้โอเนอร์กดตีมาแคสซี่เข้ามาในวงไปหาหน่อยช็อคเวฟมาช็อคเวฟไปแล้วผมโดนเตะทิ้งตรงนี้เฟกเกอร์ไปหาเฟกเกอร์ตายเลยNow Delight has the ultimate wearing off though as Pays arcane shifts
to get out of the way, and now Carrier should be going down, and Zeka picking up a solo kill on the top side, and HLE, they come alive here in this mid-game. Huge wins in this fight. Pays now in trouble. That's not over yet. There's the exhaust on Guma, and the turret is going to get his barrier at กด least. บาเลียทำให้ But ไม่ still going to be another kill over to HLE. Doran is getting a lot of work done here on. Could have just walked away. ไม่เล่นระยะเลยอะตอนแรกเล่นกันดีเลยเว้ยคือเดลไลท์แฟดเข้ามาเปิดเคลียร์พลาดแล้วให้ตรงนี้พอโอนเนอร์กระโดดไปปุ๊บแบบโดนกูมาเคิร์นคอแล้วแบบเซก้ามาถึงก่อน He does in this fight initially have his ultimate to buy a bunch of space here, and then just continues to push through. Kanavi backs up here, flashes the root, and then he goes back in, trusting that Guma has the damage, and Pays is just pushed away as Zeka, as you said, gets the win here on the top side on the Faker. Would have been dead no matter what. Faker there with the Jace that was also pushing mid. And then here they set up the aggro juggle pretty nicely. เงินตาม1,000แล้วอ่ะเฟเกอร์ And even with the exhaust, it's just too much damage. And T1 are going to be rewarded with a dragon after everything is said and done. So that is going to be good news for them. But now Pays getting set up on one more time. Zayas towards his top side is very dangerous. And Delight, he goes in once again. Has the ultimate running, can tank up this tower for any amount of time that he wants. That is the kick to secure the kill onto Pays. 0-1 on this Lee Sin. It's a 3,000 gold lead, just like that. And when you look at these two comps, like you're saying, the Weather the Storm, I think a lot of people are thinking, but Cassiopeia scales too. Well, we're talking about just 5v5s. That's where T1 is going to be good in fair fights. แล้วฮูบิสจาก But if กู the มายู gold ชิ lead is 4,000 when we get to those quote-unquote fair fights, it's not really fair, is it? As T1, we're hoping to just front to back here. Here comes Faker looking for play on the Zeka, nice sidestep. Yeah, good zoning orb there as well. Zeker's forced into some alcove gaming. A teleport in from the Jace as there's when becomes lightning, the shockwave, and Zeka will be going down. And even though Zayas did teleport in, it's not going to be enough in order to save their mid laner. So there's one back here for T1, but not too much more can be gleaned from this. แอบเสียวยังไงเมื่อกี้ T1 to the play as well as a flash from owner, so pretty expensive. Well, they're also able to get the TP from Zayas there right before this Rift Herald spawns, so now they have the numbers advantage here. Guma can make a large impact here even without joining the fight, though. Doran is pretty low, so this is a fairly tough secure here for T1, but they do have a huge advantage. Yeah, 5 versus 4. You're not going to take that as HLE. So Shelly now going to be employed. Yeah, Kuma. For the skill. Yeah, I mean, honestly, he's Gumayushi. He's, I think he's supposed to through everything in the kitchen sink and Zeka to kill him and secure Herald. And now they have it. Oh, and now Zayas in a bit of trouble here as well as Carrier looking to snare him. Does find the shockwave there to Faker, and now just another round of spells, and Zayas will be dead. Nice little hammer boot back as there is the Q, and the black ball to Faker. สุดท้ายกับ Faker แฟด Nice. Another one on the other solo laner of HLE. No cross map here on the door, and he's just too tanky. Navi wasn't here yet. Owner is also nearby with his pressing guard back available. They may be able to wear this turret down. But I think that is the best they can hope for. I think a dive is out of the question. Faker also got this turret incredibly low. Will be able to with his next wave take it out. No recourse. Guma walking into the jungle here. Yeah, Carrier is going to find him. I do kind of like Guma's odds though, as far as the one. จำไม่ได้เลยเหรอ He's not going to overcommit. ยกถ้วยกันอยู่เลยอ่ะ Deadly Flourish does go wide, but Kanavi's มันต้องขนาดนี้แล้วเหรอ Q connects onto Pays. Let's see whether he can get himself out of here as the curtains do get cold. Carrier and Pays so incredibly low. They line up behind Owner though. And he is able to tank it up and keep them alive. In a somewhat advantageous position because of that kick also gone here for Kanavi, and they lose Prio. มีแทงมีทุกอย่างตอนนี้เคซันเต้เก่งนะทามิ่งตรงนี้เก่งก่อนแคสซิโอเปียจะเก่งแต่3-0ของลีซิงก็ไม่ธรรมดาโอเคเคลียร์เสร็จแล้วพยายามโป๊กอย่างสุดความสามารถตรงนี้สุดก็เข้ามาแทงให้เดลไลท์แทงไม่ไหวแล้วอะเดลไลท์แม่งอยู่ข้างหลังไกลนู่นอะสุดตรงนู้นเลยต้องอีเวฟไม่ก่อนอีเวฟไม่ก่อนจะสู้อะแล้วปล่อยลิฟต์มาเดลไลท์ไม่ไหวแล้วแทงไม่ไหวครับวัวบอกอ้าวเว้ยถูกเขาบอกยี่อะไรเนี่ยโอ้ my god โอ้โหชกเวฟแล้วก็รีบเล่าชนว้าว I think they'll look for the second round of the game here, and Guma just unfortunately not able to. They're not going to be able to break that Chris line. ใช่เป็นทีมตัวโป๊ก HLE Kanavi looking for a bit of an จะสู้ angle. อ่ะไม่ยอมปล่อยตรงนี้วัวตีมาต้องแฟดออกโอเนอร์ยังไม่แฟด And Kanavi does
at least get on วาร์ป top มา of แล้ว him. Doesn't actually แล้วมาด้านหลังครับโดรานตรงนี้ตีบัสโกนมากำลังจะมาครับโดรานกำลังจะ3เพื่อนๆเอาปะครับเอาไหมครับทุกคนอุ้ยโดรานแต่เพื่อนบอลโดรานจะแฟดเข้าไปแล้วแฟดรวบครับผมตรงนี้โอ้ my god คอมโบกับเฟเกอร์แต่ว่าเลือดโลมากตรงนี้เคนวีพยายามเข้ามาโอ้โหแล้วกระทืบทีเดียวตายหมดเลย with a tempest. My God, the value from this Lee Sin in that moment, absolutely gigantic. And HLE taking an outlook for a barrier. That was such a close fight. Doran's TP, when I saw it initially, I was a little bit confused by it because he went all the way to that control ward just below the top lane. And I was like, well, they did, but when he did show up, wave was employed, but the answering slams the ground and picks up a triple. As you look at where Doran TPs to at the beginning of this fight, he's way far away. Like, it's a good angle to be unseen because it's control vision in a brush. ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราพายออมมังกรน้ำไป They lose the Crescent Guard. Kanavi gets low, but how do you actually fight this out now as T1? They're hoping, waiting for that Doran flank. When he gets here, he doesn't hit Guma. That was the target he was looking for. He gets pushed away here, and eventually he's able to set up for the shock wave. But there's not enough damage, and then watch Zeka มันแฟดมาแบบก่อนตายอ่ะมันแฟดมาแบบสวยจัด Kanavi goes in and just takes them all out. That was crazy amounts of damage. Let's see it one more time as he elects to hop into the shockwave there momentarily. 3 คิวครับเคนวีเมื่อกี้แม่ง How calm he is in this moment as well. And now they have the Baron up and available. ที่ยังไม่ตายก็ยังฉกเราได้อยู่ดี And this is a huge lead. Is such a strong Jin. Like the fact that you're looking at a 1,000 gold lead here after the triple and 6 kills on the Lee Sin. ปล่อยมังกรตัวนี้ก่อนวะ Just him, you'd be like, but it's a Lee Sin. I don't know. ให้โดรานดันไป It kind of matters in this game with this draft, but also there are 2 other problems. Black Caver ก็มาว่ะสุด Jace and here comes Light. Oh dear, yeah, Faker's in a lot of trouble. No shockwave, no chance, and now Ona has to use the Crescent Guard to avoid dying to the curtain call. Gumayushi will be able to get rid of this inner turret now. True Shot Barrage does a little bit of damage, but Zeus is getting rid of inner turrets elsewhere on the map as well. 30 seconds until Faker is even back up and available. And T1 need to try and keep their base standing. Kanavi and Delight, the skill squad moving over towards this mid lane, and Carry is going to get obliterated with all this damage. And in goes Zeus, dives on top of Doran. แต่ยังไม่ตายโดราน A lot of damage here as well. The poison still ticking down. เฟเกอร์อีก10 วิเลยมันนานจังวะ เสียทีแล้ววะ HLE going to be able to take the inhibitor. And this snowball is well and truly a rolling. He's going to have his kick back up here, has GA. และโอเนอร์ได้ชัดดาวน์รวยมากแต่ว่าเคนวีไม่ได้มา3 คิวคือแบบเจ้าเลย They almost got him with that crazy Doran flank, but he's just so long range that he doesn't. ฆ่าสุดได้ฆ่าสุดได้ Yeah, speaking of Doran flanks, there's another shockwave to connect onto Zeus, and he's just dead. บาลอน15 วิแล้วทีพีไปแล้วด้วยถ้าเฟเกอร์ Oh dear, unless Faker is taken down. There's Miasma going, and Zeker is just going to chase him down. Great kick, and the immediate punish as Faker is taken out just after Zeus. So a 4v4, it just doesn't feel even now. That was wild. Oh, another Q going to connect him from Kanavi. As Carrier speeds himself up, doesn't find that Sonic Wave, as now Pays looking for some damage, but honestly, this Ezreal has been pretty muted in this mid to late game so far. I mean, that's be able to find more damage. Faker dying there, just took all the way to the sails. Flash from Delight. Crescent Guard is fantastic though to break this one off, but FaZe is still just dead. No options there at all, and Owner is just going to get turned into mincemeat. Doran trying to pick a target, but Zeker is just going to run circles around this Cassante. Zeus turns up, brings the hammer down, and I think, ladies and gentlemen, that was the end of the game. It is. In a sub 30-minute game, HLE are going to take a dominant Game 1 here. There was a bit of a save on the play from Doran there, but Faker just walks into a jungle with no vision and gets blown up, and the game is completely over now. Yeah, Carrier taking a lot of damage. Gumayushi doesn't find the Deadly Flourish, but he will find the Nexus turrets, and he will save Jin from a 12-in-a-row loss streak. It stops at 11, ladies and gentlemen, as HLE do take Game 1. If there's any player in the LCK to draft Jin with an Alistair beside him, playing into Ezreal Karma
and walk out of the lane, making a huge impact in team fights. It's that man right there, center of the screen, Gumayushi. He is the guy. He is the Jin you can trust. Product broke everything else down. So let's อย่ามาแตกพ่ายแบบนี้เลยทีวันแบบขอหน่อยเถอะถ้าแกอันดับ2แกจะได้ไปเวอร์ HLE ถ้าแพ้อดไปเหรอแพ้ต้องไปเล่นในเพลย์ออฟซึ่งเพลย์ออฟเนี่ย I'm kind of feeling like what's ไม่มั่นใจ Faker เล playing ย with อะ Pantheon โอเคตรงนี้ก็น่าจะเป็นน็อกเทิลแบนเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ไลซ์ป่ะล้น It's ฟ้ามาอีก probably แล้ว a Rise pick like you were saying to that like is it okay the Guma they're not gonna let him have the Lucian even though it's first pick here I don't think the Light's gonna pick Milio away มิลิโอกับคอกมอล but that's a Lulu it's gonna be a Lulu Yunara lane เป็นลูลูยูนาร่าลูเซียนมิดนี่คือคอมหลุดโลกกันนะบนท่าที่วันชนะจะไปเดินรอบหอโหวต30 รอบอุ๊ยมีน้องมาบนแล้วครับผมและไลซ์มาแล้วครับคุณผู้ชมยาดมยาดมยี่ห้ออื่นไหมมังกรทองอะไรต้องมาแล้วquite a few times, เดี๋ยวให้แชทดูคร่าวๆสำหรับใครที่เป็นแฟนๆทีวันก็ we'll see whether it does this time around. A lot of keep away available here ต้อง for เป็นคนที่ซับ HLE. สไครช่องนะครับ And we have seen อันนี้ของไก่เกินงานเป็นตุ๊กตาจินจี It was T1. They did bring it out first. แล้วนี่เป็นของ And TFT since then, we've had some pretty ของ phenomenal TFT 2 ชิ้น switch around drops, right? อันนี้ Where you อันนี้ flex เป็นกล่อง into the top lane, all ยังไม่ได้ sorts เปิด of กล่อง stuff, จุ่ม and you ป๊อป allow มาก yourselves to play like a Juggernaut style composition. ยังไม่ได้เปิด This is a very face-up Kog'Maw though, so T1 know exactly what to do with this information. We'll see what that decision is going to be as the Olaf is going to be taken away. เนี่ยป๊อปมาดมีอีกอันครับซื้อมาแจก Well, maybe a Shen ban. Yeah, I was gonna say Shen นี่เนาะ is probably what Woodid is yelling ก็ไปลุ้นกันได้เดี๋ยวแจก to the high heavens right แล้วก็ now. แผ่นรองเมาส์ Probably T1 consider that ban in this แจก final เยอะจังเลยวะ squad they have. They banned the Fury first because the Fury Lulu มัน is a รวม pretty กัน scary combo. แผ่นรองเมาส์ที่วันอันนี้ Levi is removed, เบสที่วันเบส Fury's แคมป์ kinda the next แบบ best เล็ก thing แบบ here. เล็ก What about Shyvana? ยังไม่พอนะครับคุณผู้ชม I don't think they're gonna keep that. There's no way. There's no way? There's no way. I thought that there was no way. แล้วก็แบบยาว We'll And he see. did. It's been hovered a lot. แล้วก็แบบยาว But we're not seeing it come out นี่ that much anymore. สำหรับคนซับสไครต์6 เดือนขึ้นไป It feels ปี like หนึ่งขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราจะ otherwise แบ่งกัน there's นะ so ผม many different things you could แบ่ง look at ของ in this ยิ่งใหญ่ draft. ก็จะ There's ยิ่ so ง many เป็น things you could ซับส consider. ไครต์ยิ่งนานยิ่ง Pantheon ได้เนาะ is still เพื่อ available เป็นการตอบแทน actually คุณ here. ลูกค้าทุกท่านที่ซับสไครต์มาอย่างยาวนาน And the Jax, which นะครับ also pairs well with the Lulu. ถ้าเป็นเลเจนด์อันดับ 2 ของกลุ่มการันตีไปเวอร์เหรอครับ เซนิลิโอแบบเกือบ 100% ใช่เกือบ 100% แม่งเงยถ้าเกิดแพดิออนเจอป๊อปปี้สักหน่อยนี่มันจะ like the Maokai that much for this draft, but it is a strong pick that I'd prefer. พี่พูดจริงนะพี่ไม่ชอบทันเดิลเลยเอาจริงป่ะพี่ไม่ชอบทันเดิลดราฟของทีวันเลย Does he have anything else in mind entirely? กูเกลียดมากด้วยซ้ What about Kazakhs? ำถ้าสมมติว่าแบบมันไม่ใช่แพดมันแพดิออนเนี่ย to be honest, and ถ้าไม่ใช่ทันเดิลจะดีมากแต่ว่า we'll need some help. เอาวูคองโอเค This does not help. Kind of the next thing on the tier list, and that is a Gwen. Okay, no idea. Likely, the Gwen is going into the top lane. Has been buffed a little bit, but could theoretically be going into the jungle as well. I really like either. คาซิกควิยาน่า But they can just play. ต้องคาซิกควิยาน่า They have such a good comp here. คาซิกควิยาน่า They also still play Shen. ยังเอาวูคอง It's a อยู่ little tougher now with the Gwen there on the other side, but HLE แล้ว have ทำไง such อ่ะแล้วแพดิออนไปแกงล่างเรื่อยๆ power in the early game. Like this is kind of the reverse, where they have some really strong lanes, potentially getting 500 games tonight. It's his 5th most played here in the LCK. เคนเน่นมาคุณผู้ชม And he will pull it out. It's a classic counter pick here from Zeus specifically into the Gwen. Not a lot of other players pick this one up, but he does. And now they have extra both engage and Gwen is often one of these response picks rather than the thing that you're actually going to go for is Faker finding a decent exchange onto Zeka, but Kanavi just flashes on top of him. There's the unleashed power, but Faker makes it out. Just barely surviving, and obviously still not great news. But still no first blood to go over to HLE. Twice he survives, but both times he will take a huge disadvantage because of it. ข้างบนมินเนี่ยนห่างกันไม่เท่าไหร่ครับ29 ต่อ 49 20 ตัวเท่านั้นเองครับสบาย He doesn't have teleport, and so he's going to lose a แม่งยากเหลือเกินเจอเคนเน่นแบบ wave here.
กำไฟมาด้วย Skin of his teeth survives on the play. Kanavi going straight back down to the bottom lane here. If Paze and Carrier try to pressure further, they will not enjoy what happens next. เจนวิจะดูดเวลหรอ This time Owner is here as well, so he's going to move on up. Gets a control ward down. Kanavi already here. Is Gumushi in a bit of trouble? Great polymorph onto Paze to stop that play as Owner goes in. Only level 5, but Goomer is still taking a lot of damage. Paze, can you get the autos across? Oh, he gets the piercing light for the kill! And the Acathian surprise is not going to be able to do it here as somehow Owner survives for such a long time. เลนล่างได้2ตัวมาแล้วน้องมาแล้วโดรานจะออยินเหรอโดรานเอ็กซ์ซอร์ไปชิบหายโดรานตายมั้ยน่ะ Not quite connecting though as now Zeka moving towards his bottom lane. Oh, the dash out of the way. Pace เนี่ยได้3ตัวครับผม But still Zeka is going to be able to find a lot of value here. The high kick from ช่วยหน่อย Carrier might have been enough and Zeka not going to be able to close the gap ไม่ได้ on the Helio. Follows him all the way down here as well. Crazy stuff แต่ in กี้ this ใครได้ early นะ play. โอ้ยเป็น Owner เซ played กาได้ that เฉยเลย bottom ว่ะ side gank นึกว่า so ลูได้ confidently, I guess is the best way to say it. He had his Warriors Trickster there. He's going to go all the way back to this one here. From Faker's perspective, for the Realm Orb. เฟเกอร์ดิตึ้งอ๋อโอเนอร์ติ๊กว่าจะมา Damage comes through from the ultimate is not enough to take him out, but watch Owner in this play. As he wants to come over here with this pressure that they're putting on, they wait out the polymorph, and he flashes past Kanavi here to get on top of Guma. Does just enough damage here as Guma looks to turn back and offer that damage. Paze says, no, you're pushing onto that Wukong. You forgot about the Lucian. You forgot about my piercing light. That was through and then the caster minion. And then he goes back in here, Owner, again to set up Paze for a second kill. And then when Zeka sidesteps it and picks up a third. That was absolutely insane. โอ้ถ้าเกิดเซกาได้ฆ่าเคเลียนี่หนัก just เลย icing on the cake here for T1. ล็อกขา Taken out, looking for an angle towards Zeka. There's the rune prison for the เสีย slow. โค้ดฟรี Not going to snare him here. His owner is just going to What move the towards fuck the is bottom that lane. man? What the fuck is that This game is man? still very close, and the only lead here for T1 is on the Lucian. Try to get a larger advantage there. It doesn't really amount to too much. Guma actually takes a farm lead. จะเสียกราฟแล้วเนี่ยแต่กราฟนี่ปล่อยอยู่ข้างบนอ่ะมัน And Zeus does have ไม่รู้ดิโดรานมันอาจจะ very scary moment. Yeah, there is the ignite immediately as Pantheon turns up as well. Stun onto Doran, and Gwen is not immune, ladies and gentlemen. แลกกับโดราน And ป่ะ Faker แล has กกับกราฟ Realm ป่ะ Orb, but it's just not the same sort of impact. He can't save this plays. Of this composition from T1 is ข้าง allow ล่างคือเหมือน Paze แบบ to just put the team ซื้ on อเพ his ชรมาแบบ back, ว่า carry this one through. ให้มาทำงานหนักอ่ะ And it's not quite the ใช้แรงงาน mid เด็ก game อ่ะ just yet, but he is still behind a few creeps. คือแม่งเหนื่อยมากอ่ะเห็นเพชรเล่นแต่ละครั้งคือแบบว่าชีวิตไม่เคยแบบว่าเรียบง่ายสบายแบบว่า Doran ขอบคุณพี่ๆที่น้องไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับไม่มีอ่ะ คือน้องต้องแบบ Looks like it is going to be a dash cannon first here for Zeus. อยู่ไหนมันอยู่ไหนป่ามันอยู่ไหนอ๋อป่ามันอยู่นี่พี่เคเลียป่ามันอยู่นี่พี่ กลับมาก่อนพี่ wanted to look for a flash cyclone there, but พี่ถอย he มา had to พี่ be so far away because of the vision in the river to look for it. And Zeus just kind of มีอันตินะแพนดิออนน่ะ He's still dashing forward. แต่ว่ามีแฟตมีอันติมีเลโอมียิวมีแบบบึมบัมซัมเบ้ซัมโบกันไปตรงนี้จออินครับผมแล้วมาเหมือนกันแล้วเดี๋ยวนะเคนเนนมาว่ะ Gets theต้องหนีแล้ว Aegis เคนเนน out มา and teleport in from Zeus. He's looking for an angle and tries to get on top of Paze. He finds him, picks up the double with the help of the living artillery. Scatter the Weed comes down. Owner is dead. Zeus to stay alive, and Faker tries to grieve for the play, and it's just more food for the Home Alive Esports war machine. Now, with the exception of that last play there from Faker, I'm watching that play looking like those Hanwha fans in the picture. That was sick. 1,500 kills for Zeus. And he might not be getting his 500th game if this game continues anything like what we have seen already. Guma picks up his Rage Blade off the back here, and all T1 get is a plate for Doran on the cross. As this is a flanking Pantheon, and they're still so confident with this Wukong here. They can force this play. Guma goes low. But he's not even really the main factor in this play. And they're like, no, we win this, we've got the advantage. Then they get outplayed massively here. Watch this wild growth setup, and then Kennen shows up. He has TP advantage. Doran can't follow. He's got massive damage here, even without his first item. And then the peel from Zeka to get him out, and then Faker triples down and dies as well. Man, that was so beautiful from Zeus.
goes in, makes the big play, and then baits them till the very end to make sure that everyone dies. They're all on the same page. The wild growth on the Kanavi, by that space, God. Zeus can get in on the TP flank. It's just a... And I don't know where it starts to feel better for T1 because it's a very different composition to what we saw last time. As now Faker is in trouble. The Unleashed Power comes in. Scatter the Weak. Should be enough space for Kanavi to come on over and get the stun. And Faker was running the wrong direction anyway, so it's another freebie here for HLE. Honest fight. Already on this break. Pay's going to move on over, and Carrier is there for the support. Zeka shows up, and you can see Zeus from that top side. No teleport available. Doran does have his, and now that is going to be used to bring him towards this fight. For a little bit of time, it might be a 4v5, but Zeus is getting here very, very quickly. That is going to be the secure for T1. So good. Owner trying to get himself out with that warrior. And now Faker in a lot of trouble. The slicing maelstrom comes in, and the polymorph is there as well. Carrier might be able to keep him alive. Doesn't actually get the stun, and the goat will live. I mean, Zeka was so close. ตะกี้คือแป๊บเดียวคือโอนจะตายแล้วลิงมันไม่ได้กันเวทแรงกันเวทไม่ดีเท่าไหร่ He didn't have it, or this could have been a very costly dragon take. I would say it was not costless, but at least they were able to escape with their lives here. ตรงนี้สู้ไม่ได้ที่เขาอะไรสู้ไม่ได้เป็นเพราะซุดมาช้านิดนึง As this has happened, they want to close the door here and push in with Doran, but HLE's disengage is so clean. And now Faker's isolated. Zeus gets on top of him here, doesn't have flash, but still is able to do so much damage. Watch this scatter as well here, but Faker is able to walk it off. There's no for that. แล้วก็เป็นเพราะว่าตะกี้ซินด้าติไม่มีแล้วไม่งั้นตาย1ตัวแล้ว Into Mountain Soul, so there's a world where if they could stack those up, maybe they could give them a little bit of extra longevity. มันโจทย์มันมาเรื่อยๆเพราะว่าเราตามเว้ยคือเขาอะไรมันจะมอบโจทย์ให้กับทีวันเรื่อยๆแบบทีวันจะแก้ไงอาจจะแก้ไงเรื่อยๆส่วนทีวันก็คือแบบแก้ไม่ได้ก็โดนสโนว์บอลแก้ไม่ได้ก็สโนว์บอล With the Bio-Arcane Barrage here ตอน from เนี้ย the Cogmore. Extending that range. Zeus just goes in, looking for another angle, and there is no ulti for Carrier. He's dead, so's Pays. And yeah, that turret's gonna die. Zeus is just like, I have flash up. You can't be anywhere. That isn't underneath the turret, and even that's not safe. Oh, good mist to be put down here by Doran. Zeka not quite able to kill him, but still getting closer. Take a lot of damage. And I mean, they're just dropping the Herald to kill him. Kanavi's gonna have his stun ready. Oh no, Doran could just be dead here. Straight up, the Aegis comes down. The Q is going to miss. He should have another one of those though, and he just doesn't have flash, so there's just no way out. And Gwen is dead, and now Zeus is going to get closed in on here as well. The flash forward, Faker tanking up the turret, and that will allow Owner to get out of there safely. So there is at least one kill back, but it's 11-4. For hard, taking more plates out. Look at this flash play. He's looking for it. And look at the, like, they have everything. They have the wild growth, they have the Cogmon position. The Pantheon ultimate feels like there's so many reasons why they're so dead. And he doesn't have it for this play, so Doran's like, maybe I'll be okay. No, he's not. He's not okay. He has to leave the turret, and he's going to lose his life anyways. Leaves just too late. And also, Kanavi remains on 100%, so he is 11 out of 11 this game. Being able to drop into the mid lane and then immediately go top, get that kill onto Doran. Efficient use of jungle at times so far for Kanavi here in this game. Faker has the turret aggro here, so he can just kind of walk it off, and there's no way to hold Owner there under turret. All right. Faker โดนแล้วว่าตรงนี้ Now going to look for another one here, as at least Carrier is there for the disengage. Gumiushi moves over with that Void Ooze. And it looks like T1 are going to be able to successfully make their way out. Faker ไลฟ์แบบจนแบบนี้ตลอดเลยมันแบบ Thinking about actualizing มันต้องมีสเกิร์มิดอะไรสักอย่างนะแบบทุกอย่างมันเพี้ยนแล้วเฟกเกอร์มันจะตายปะเนี่ย Oh dear. Just die here. Yeah, this is the problematic part. Scatter is not going to connect. Living Artillery does, but he is still able to walk it off. He's off the map. มังกรดิน Huge. He has the dash cannon for extra gap close. Yeah. He has the highest damage in the game. Zeus is a very big boy. โอ้แล้ว Kanavi has the most gold in the นั่น game, ด้วย which is pretty impressive. ตำเซิร์ก Gumiushi pretty close behind him there as well. ฟ้าผ่าย With that quest that he จะมาปิด has. เกม Feels like cheating just a little bit here, but the Cogmore being this relevant is just terrifying as well. Navori now online doesn't have to worry about these cooldowns, and that is exactly what Cogmores most of the time worry about. Zeus now looking for an angle here as once again Kanavi shows up. Fake is dead. There's just nothing he can do about it. Where is the counterplay? I don't know. As Pays goes in and then goes out via the Death Chamber.
as Carrier, he might be in trouble as well as the orbs just do so much damage from Zeka. Another one connects, but there is the fire kick from Carrier to at least get some level of respite. It's Baron on spawn against T1. God. T1 looking for Hail Mary plays everywhere. They force the Wukong gank topside. Bam, gets shut down, fails. They try to make the play in the mid lane with the Lucian. Gets shut down, fails, and then they just find themselves against the wall here. Backs against the wall. Baron up on spawn. 8,000 gold lead at 20 is about as high as a gold lead can get at this level in the Legend group. This is one of the most dominant games we've seen as people are dying as we go into replays. Yeah, that was kind of crazy. So I don't know whether they actually did get the kill there. As yeah, it was just unleash power onto the monkey. This was Kanavi destroying Faker. Not a lot of options there. I mean, they tried to set up a gank and the Cyclone actually was used. Yeah, and so he doesn't have it defensively in a moment. But look at this. Zeka just says no. Zeka is like a peel artist. เซกาคือรอซ้อนอยู่แล้ว I mean, like, if you roll the clock back 4 years ago when Zeka won a world championship, we could never say he was good at Syndra, but in 2026, man, he's out of control. He's looking pretty ridiculous at the moment as Faker is going to get the power unleashed upon him. And thank you for demonstrating exactly what we were talking about there. A rare caster blessing, I guess. Yeah, I was somehow expecting Faker to just turn that and then solo kill him somehow because caster curses are so powerful and very real. Man U T1 สัปดาห์นี้ It feels like they're just a little bit too far ahead as Skirmishes is just attack moving towards T1. Owner almost just dead from a few of these shots from his B Cogmore. And the inhibitor turret will go down. Inner in the top lane is also being softened up by Zeka as well, who deals with that one as we are talking about this. And T1, there are no options left. Push in the top lane now. Baron buff minions still here for a minute and a half. They need so much more time than what they've got. All right. Hail Mary play. Faker dives on in and takes the Death Realm exit. Paze is in trouble here as well, slicing Maelstrom. Paze actually survives for quite some time. And there is the Cyclone to interrupt at the same time as Zeus is going to fall. Doran's also dead. It is still a 1-5, but the fire kick onto Kanavi is so good. Paze still trying to dance around this fight, but he will eventually go down. Kanavi gets another one. That's one going over คือมันยิ้มแบบมีความสุขมากเลยอ่ะ But it's still going to be the ace, and HLE will close out this series in 2-0 fashion, utter dominance on the eve of the playoffs, showing that they are by far the deserving team here. เริ่มแข่งบ่าย3 4 โมงครึ่งก็จบแล้ว Crushing 2-0 T1. I think it was pretty mixed in terms of predictions. About 50-50 on our side, if I remember correctly. Yeah, I think people are reassessing. Wasn't enough because Zeus was so ahead. He just came down and said, "Nah." เมื่อไหร่เราจะซ้อมทีมกันจนแบบว่าคัมแบ็กว่าเพื่อนเหลือเยอะป่ะคือเชื่อคือขอเวลาสักเดือนได้ป่าวยังไม่พร้อมเลยอะเพลย์ออฟเราอยู่ตรงเนี้ยเริ่มอีกทีวันอีก5 วันที่29วันศุกร์วันเสาร์ทีวันแข่งกับบ่าย3ไม่พร้อมเลยว่ะไม่พร้อมจริงๆโอเคทีวันจะแข่งทีวันที่29ครับเวลาบ่าย3 โมงเย็นจะเป็นอันดับ3ของกลุ่มแล้วก็จะเลือก1ทีมจากรอบเพลย์อินมาพี่คิดว่าน่าจะเป็น KT กับKT กับใครนะกับเฟย์เอ็กที่มาได้คิดว่าเป็น KT กับเฟย์เอ็กแล้ว T1 น่าจะเลือกเฟย์เอ็กและถ้าแม่งโดนตบก็คือเหี้ยเลยคือแบบยาวเลยมึงมันต้องไปอยู่ตรงนี้แล้วมันก็ต้องแบบแค่คิดก็คือแบบเครียดอะแค่เครียดแล้วมาแล้วครับT1อยู่นี่นะครับฮาวาระอยู่นี่ก็คือT1จะต้องสู้กับพี่คิดว่า KT แม่ก็เฟย์เอ็กT1จะเลือกถ้าชนะก็จะมีโอกาสได้เข้ารอบสูงแล้วถ้าชนะ1 รอบเนี่ยมีโอกาสเข้ารอบไปเวอร์นะคือเข้าไปที่เวอร์สูงแล้วแต่ปัญหานะตอนนี้คือT1ฟอร์มตกมากครับฟอร์มตกโดยเฉพาะการเล่นมันแบบมันสู้ไม่ได้เลยอะ
หลังจากที่ไปบ้านไปถล่มคาบ้านเจนจีมาแล้วก็ชนะDK 2-0 มาดูทีไอต่อดีกว่าไม่ดูแลแอลอ่ะ